Korbok Tipra Motha tei YTF ni sengkrakrok tini May talni 30 salmari pha salo Korbok RD block ni development ni samung humung rokno twiwi resolution yapharlaikha. Koktwma thumnaini bwskango phaiwi borok saka, borok naio hamkrai. Korbok RD block o hamkrai khlainani, bahai khe hamkrai khlaimanno, tamo tamo khlai khe chano, tamo tamo khlaimungni bisingtwi lukurok sepsap manno, aborokno twiwi saka borok. Tei hamkrai khlaimungni bisingtwi lukurok bahaino sepsap man rwna bagwi resolution yapharlaikha. Belai khe hambai media partner rokno. Actually, chwng o jaga o chini BD saheb ni thani o chwng phaimani khe onek kwbangma bosor chwng naikha. Hwnkhe tak chini Tipra Motha ni wngwi jotono chini MLA saheb, chini Madam Dolly, tei chini Tipra Motha ni joto senior leader, YTF, TWF joto miliwi no, chairman joto miliwi no, chwng chini Korbuk RD block o chini Tipra Motha ni wngwi representative jojona swnamkha, a bisingo chini president Hiromoy Tripura bo wngkha oroni, as per coming bo chairman wngwi mano, tei o jaga tak present tongo jaga hwnkhe jekunu bo representative oro phainai, boni yaktwi jekunu je chairman, vice chairman jera khobor mama hai kheno bini yaktwi bo samung cholinai, obo twi chwng Tipra Motha rok BD saheb ni thani joma rwkha, BD saheb no kaham no asas rwkha, one by one, je chairman je vice chairman je information mama hai kheno chini Tipra Motha ni representative je chongjak, borom gwnang Hiromoy Tripura no bo as per je sorkari rule mote kheno chairman chairman no one by one information rwjaknai. Abagwi chwng kha khlaio, chwng kami rogo je borok chwng khlaimaya samung rokno asa khlaio, chwng omthai mamani pore information chwng one by one chwng kaham khe samung khlai manai. Omthai.